Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Гогаты Марат уӕ хорз. Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады фарстатыл дзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта горӕты муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Икъаты Русланбег ӕмӕ администрацийы разамонӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Фӕрниаты Тамерлан. Архайдтой дзы администрацийы хайадты уӕнгтӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырдты депутаттӕ. Фембӕлды куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй горӕты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады системӕ хъӕуы сног кӕнын. Уый тыххӕй бацархайдзысты федералон программӕйыл. Икъаты Русланбег бахатыд, цӕмӕй муниципалон сконды фӕлгӕты саразой проектон офис. Архайдзысты дзы администрацийы хайӕдты разамонджытӕ. Сӕ хӕс уыдзӕн, цы нысангонд программӕты бацархайыны бар сын ис, уыдон агурын. Уымӕй уӕлдай ма Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг бабар кодта, ныртӕккӕ ӕппӕты ахсджиагдӕр цы фарстатӕ ис горӕты, уыдон фӕнысан кӕнын. Сӕ аиуварс кӕныныл иумӕ кусдзысты. Ӕмбырды ма ныхас кодтой Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ног сконд ӕмӕ горӕты администраци ӕмгуыст куыд кӕндзӕн, ууыл. Бӕстонӕй хъуамӕ се ргом аздахой бынӕттон цӕрджыты курдиӕттӕм. Депутаттӕн бахӕс кодтой хӕдзӕртты кӕртыты хыгъд саразын, горӕты ӕнцонвадат цардуаджы сӕрмагонд программӕйы бацархайыны бар кӕмӕн уыдзӕн, уыдоны. Ӕмбырды уыдысты фӕндӕгтӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕй бӕрны сты, уыцы организацитӕ. Фӕрниаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ куысты ис къуылымпыдзинӕдтӕ ӕмӕ сыл хъӕуы ногӕй бакусын. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ архайынц, цӕмӕй Беслӕны бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты хъармгӕнӕн гӕрзтӕ сног кӕной. Хъармгӕнӕн рӕстӕджы агъоммӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронтмӕ сӕ курдиатимӕ фӕсидтысты Беслӕны Сиговы номыл фӕндзай дыккӕгӕм ӕмӕ Уӕлахизы уынджы 65-ӕм хӕдзӕртты цӕрджытӕ. Курдиаты куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй хӕдзӕртты рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ Ӕрӕхгӕнынц хъарм дон. Фарстайы фӕдыл ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕрныхас кодтой Рахизфарсы районы хицауад ӕмӕ разамындӕттӕг компанийы минӕвӕртты цӕрджыты фембӕлды рӕстӕг. Ӕмбырды архайджытӕ дзырд радтой, фарста цыбыр рӕстӕгмӕ кӕй аиуварс кӕндзысты. Сиговы номыл фӕндзай дыккӕгӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй 2015 азӕй нырмӕ хӕтӕлтӕ заууатмӕ кӕй ӕрцыдысты, уый аххосӕй арӕх ахуыссын кӕнынц хъарм дон. Уӕлахизы номыл уынджы 65-ӕм хӕдзары фатерты хъарм дон кӕй нӕй, уый дӕр хӕтӕлтӕ кӕй нал бӕззынц, уый тыххӕй у. Бирӕуӕладзыгон хӕдзары эксплуатацимӕ радтой 2010 азы, уӕд хъармгӕнӕн уыд арӕзтадон компанийы дӕлбар. Фӕстӕдӕр ӕм йӕ хъус кӕй нал дардта, техникон цалцӕг дзы бирӕ рӕстӕг кӕй нӕ цыд, уымӕ гӕсгӕ кусӕнгӕрзтӕ заууатмӕ ӕрцыдысты. Хъуыддаг ӕвӕстиатӕй кӕй хъӕуы аиуварс кӕнын, уый Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕмбарынц. Уымӕ гӕсгӕ цӕрджытимӕ фембӕлды фӕстӕ фарстамӕ сӕ хъус ӕрдардзысты. Цалцӕджы хӕрдзтӕ баххӕст кӕндзысты разамындӕттӕг компани ӕмӕ районы администраци. Тагъд уазал рӕстӕг ӕрхӕццӕ уыдзӕн ӕмӕ тӕвддон ӕмӕ отоплени сӕм цӕмӕй радтой, уый тыххӕй ныхас кодтам ӕмӕ ныхасы мидӕг махимӕ ма уыди жилнадзорӕй дӕр, администрацийӕ дӕр, стӕй управляющий компанитӕ дӕр адӕм. Ӕмӕ иумӕ зӕрдӕ бавӕрдтам адӕмӕн, цӕмӕй афонадыл тӕвддон дӕр, отоплени дӕр хӕдзӕрттӕм уа, уый тыххӕй. Фӕлӕ ацы рацыды ма цы ӕмбӕлды фарста лыггонд нӕма ӕрцыди, ис ма дзы куыстытӕ ӕмӕ лыггонд еуд ӕрцӕудзӕн, хъарм дон дӕр, отоплени дӕр мидӕмӕ хӕдзӕрттӕм куы бацӕуа, уӕд. Ӕмӕ адӕмимӕ баныхас кодтам ӕмӕ сӕ сӕхӕдӕг дӕр контроль кӕной ӕмӕ афонадыл куы нӕ уа, мӕнӕ ацы фарста арӕзт, уӕд нӕм цӕмӕй хабар кӕной ӕмӕ дарддӕр аразӕм уый тыххӕй. Тыхджын дымгӕ, тӕрккъӕвда ӕмӕ их ӕвзӕр боныхъӕды Хуссар Ирыстон бахъыгдардта адӕмӕн сӕ цӕхӕрадӕттӕ. Бирӕтӕн сӕ тыллӕг ӕфснайд нӕма у. Ихуарды аххосӕй зӕхкусджыты бӕркад дон хиды бынты цӕуӕгау фӕци. Их ӕмӕ къӕвдатӕ зиан ӕрхастой инфраструктурӕйӕн дӕр. Боны доны лӕбырдтыты аххосӕй Дзауы районы хъӕуты цалдӕр фӕндаджы ныппырх сты. Шофыртӕ фӕиппӕрд сты Сохта ӕмӕ Мугут хъӕутӕй. Ихуард тыхджын къӕвдаимӕ ӕппӕты фылдӕр бахъыгдардта хъӕутӕ Гром, Бикар, Арцеу, Корнис ӕмӕ Бекмар. Сӕнӕфсир фесӕфта. Исдзӕнӕн дзы иу фермерский хозяйство. Мӕн цензесус привод туненӕй, уымӕй ма 6 гектар баззад ноджы тунинаг. Мӕн ис 40% иуылдӕр полностью фесӕфта. Дӕр райсом куыстмӕ куыддӕр ӕрцыдыстӕм, афтӕ рафӕдзырдтой иуылдӕр алы сельсоветмӕ дӕр мӕн арман. Мӕхицӕн тынг вӕййӕгты фӕлӕджы бирӕ кӕмӕндӕрты сӕ сӕнӕфсиртӕ зӕххы баззадысты. Сӕхӕдон мӕ ныччыдтӕн мӕн уӕлӕ ма иугай фӕткъуытӕ иуылдӕр сты зӕххы. Нырон цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйы ныхасы бар. Владимир Путин Уӕрӕсейы минӕвары Хуссар Ирыстоны схорзӕхджын кодта Хӕлардзинады орденӕй. Ӕддагон политикӕйы райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй Уӕрӕсейы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметовы нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ хорзӕхджынгонд ӕрцыд Хӕлардзинады орденӕй. Марат Кулахметовӕн ма 2008 азы саккаг кодтой Кады орден. 2011 азы нысангонд ӕрцыд Уӕрӕсейы президенты грамотӕйӕ. Уымӕй уӕлдай ма у «За службу на страже мира в Южной Осетии» майданӕй. Гуырдзыстоны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны змӕстыты рӕстӕг къамандыгӕнӕг уыд уӕрӕсейаг сабырдзинад тауджытӕн. Реданты поселочы дондзӕуӕн хӕтӕлты рацарӕзтмӕ бавнӕлдтой. Ӕдӕппӕтӕй баивдзысты дондзӕуӕн хӕтӕлты 8 километры. Уый тыххӕй хъусын кӕны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрадӕй. Уыимӕ ма дзы фӕзындзӕн уӕлӕмхасӕн донцъирӕн. Куыстытӕ кӕронмӕ фӕуыдзысты 2020 азы. Арӕзтадӕн радих кӕндзысты 30 милуан сомӕй фылдӕр. Хъӕуы дондзӕуӕн системӕйы рацарӕзт цӕуы «Чистая вода», зӕгъгӕ, проекты фӕлгӕты. Уый хауы национ проект «Экология-мӕ». Проекты сӕйраг нысан – цӕрджыты хӕдзӕрттӕм сыгъдӕг дон бауадзын, цӕмӕй дзуапп дӕтта ӕдасдзинады домӕнтӕн. Ног дондзӕуӕн хӕтӕл конд у полиэтиленӕй, йӕ эксплуатацийы рӕстӕг фӕндзай азы. Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйӕгтӕ горӕтгӕрон районы сарӕзтой профилактикон мадзал. Йӕ сӕйраг нысан – цӕрджыты цӕстфӕлдахджыты гӕдымитӕй бахъахъхъӕнын. Мадзалы фӕлгӕты байуӕрстой 3000 буклеты. Акци ахӕсдзӕн дыууӕ боны. Уыцы ӕмгъуыдмӕ пъӕлицӕйы кусджытӕ ма иу хатт адӕмы зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзысты цӕстфӕлдахджытӕн хи тыххӕй информаци ӕмӕ банчы картӕты номыртӕ дӕттын кӕй нӕ хъӕуы. Профилактикон мадзалы архайдтой паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг горӕтгӕрон районы сарӕх сты цӕстфӕлдахджытимӕ баст цаутӕ. Уыдон сӕ фыдракӕндтӕ саразынц телефон ӕмӕ интернеты руаджы. Уымӕ гӕсгӕ пъӕлицӕйӕгтӕ арӕхдӕр аразын райдыдтой профилактикон мадзӕлттӕ. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы ахуыргӕнджытӕ систы ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс уӕлахиздзаутӕ. Ахуырады къабазы кусджыты профессионалон дӕсныйады ӕркастӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Конкурс расидтысты ӕхсӕнады информацион райрӕзты федерацийы советы къамисы архайджытӕ Уӕрӕсейы рухстауыны министрады хъӕппӕрисӕй. 2010 азы конкурс архайдта 100 000 педагогон кусӕджы Уӕрӕсейы субъектты ахуырадон организацитӕй. Архайджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстой педагогон ӕмӕ сывӕллӕтты психологийы къабазы. Федералон ӕмӕ регионалон ӕмвӕзадыл бӕрзонд фӕлтӕрддзинад равдыстой Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы 12 ахуыргӕнӕджы. Се хсӕн Татьяна Иванова, Баройты Земфира, Байаты Яна, Баскаты Зӕлинӕ, Зӕгъойты Алинӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уыдон рамбылдтой регионалон къӕпхӕны. Цорӕты Светланӕйы бахастой федералон къӕпхӕны уӕлахиздзауты номхыгъдмӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, конкурс аразынц ахуырады райрӕзт 2018-ӕй 2025 азты федералон проекты фӕлгӕты. Ног сезоны фыццаг оперӕ «Сказка о царе Салтане»-йы премьерӕ уыд Стыр театры. Спектаклы дирижер ӕвӕрӕг Сохиты Тугъан, Стыр театры музыкалон разамонӕг йӕ размӕ сӕвӕрдта хӕс спектакль бинонтӕн саразын. Проекты ахсджиаг бынат ахсы цымыдисаг буклет, интервью спектаклы вӕрӕгимӕ, сывӕллӕттӕн сӕрмагонд сыфтӕ, стыр дамгъӕтимӕ. Ӕмбарын дзы кӕнынц, цы у оперный спектакль ӕмӕ чи у дирижер. Краснодары кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Олимпаг хъӕзтыты дыууӕ хатты призер, дунеон ерысты цыппар хатты уӕлахиздзау Къудухты Бесичы номыл турнир. Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕ дзы рамбылдта 10 майданы. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы спорты министрады пресс-службӕ. Ерысы уӕлахиздзаутӕ систы Найфонты Алан, Цъыккаты Сосланбег, Гӕззаты Асланбег ӕмӕ Хосонты Азӕмӕт. Ӕвзист майданты хицӕуттӕ систы Челдыты Давид, Коцойты Тамерлан ӕмӕ Бестауты Сослан. Дзуццаты Азӕмӕт, Дудайты Сосланбег ӕмӕ Хӕдзарӕгаты Азӕмӕт та рамбылдтой бронзӕ майдантӕ. Спорты тыххӕй ма хъусынгӕнинаг. Фӕндзай 5000 сомы ивар бафидын хъӕудзӕн футболон клуб «Алани-йы». Ахӕм уынаффӕ рахастой Уӕрӕсейы футболон цӕдисы контролон-дисциплинарон комитеты ӕмбырды. 55 сомы ивар бафиддзысты ЦСКА-имӕ фембӕлды рӕстӕг стадионы цы кӕсджытӕ уыди, уыдон пиротехникӕй кӕй спайда кодтой, уый тыххӕй. Уыимӕ ма дисциплинарон регламентмӕ гӕсгӕ футболон клубы фидын кӕнынц 10 000 сомы, футболмӕ кӕсджытӕ сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй нӕ дардтой. Уыцы регламенты 113-ӕм статьямӕ гӕсгӕ ноджы 10 000 сомы ивар футболмӕ кӕсджытӕ фӕзмӕ алыхуызон дзаумӕттӕ кӕй ӕппӕрстой, уый тыххӕй. 10 000 сомы та 112-ӕм статьямӕ гӕсгӕ футболмӕ кӕсджытӕ хъазты рӕстӕг ӕвзӕр ныхӕстӕ кӕй дзырдтой, уый тыххӕй. Афтӕмӕй Аланийы фӕзындыл чи цин кодта ӕмӕ ЦСКА-имӕ хъазт фенынмӕ чи йӕ быныцъӕрттӕ хордта, уыдон аххосӕй ныр футболон клуб 5000 сомӕй фылдӕр ивар ӕрфиддзӕн. Цӕгат Ирыстоны амалхъом адӕм паддзахадон ӕххуыс фӕфылдӕр уыдзӕн. Ацы аз хатдзӕгтӕм гӕсгӕ йӕ бӕрц сси 200 милуан сомӕй фылдӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ республикӕйы экономикон рӕзты министрады амалхъом адӕймӕгтӕн ӕххуыс кӕныны хайады сӕрдар Цӕболты Отар. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм бӕрӕггӕнӕн рауад национ проекты руаджы чысыл ӕмӕ астӕуккаг куыстуӕттӕ бизнесӕн ӕххуыс. Фарон азимӕ абаргӕ уый зынгӕ фылдӕр у. 2008 азы амалхъом адӕймӕгтӕн баххуыс кӕнынӕн рахай кодтой 35 милуан сомӕй фылдӕр. Ацы азы кӕронмӕ ма Цӕгат Ирыстонӕн федералон бюджетӕй ӕмбӕлы 35 милуан ӕмӕ 700 000 сомы. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы цы фондз сӕрмагонд проекты ӕххӕст кӕнынц, Уыдонӕй цыппар экономикон рӕзты министрады бӕрны сты, иу та хъӕууон хӕдзарады. Национ проект нысангонд у 2010-ӕй 2024 азмӕ. Йӕ фӕлгӕты архайынц фондз проекты ӕмӕ сӕ хӕс у амалхъом адӕмӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын, чысыл ӕмӕ астӕуккаг куыстуӕтты финансон авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, фермертӕ ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады кооперацийы рӕзтыл бакусын. Амалхъомдзинады рӕзты архайдзысты фӕсивӕд дӕр. Уый тыххӕй бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд проект. Йӕ фӕлгӕты амалхъом адӕймаг суӕвын кӕй фӕнды, уыцы ӕрыгӕттӕ ахуыр кӕндзысты дӕсныйады сусӕгдзинӕдтыл. Амондзысты сын Мӕскуыйы университеты синергияйы фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕныны ахуыртӕ чи ацыд, уыцы ахуыргӕнджытӕ. Экономикон рӕзты министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй нӕ республикӕйы амалхъомадмӕ бахизыны хъӕппӕрис фылдӕр разыны фӕсивӕдмӕ. Национ программӕйы фӕрцы ацы хъуыддаг фӕнд кӕнынц апарахат кӕнын. Проект райдайдзӕн 10 октябры. Фыццаг уал фӕнд кӕнынц бизнесы бындурӕвӕрӕг зонындзинӕдтӕ скъолаты ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты райдайын амонын. Уыдзӕн форум, йӕ архайджытӕн анкетировани кӕм сараздзысты, ахӕм. Афтӕмӕй рабӕрӕг кӕндзысты амалхъомадмӕ хуыздӕр чи ӕркӕсы ӕмӕ уыцы куыстмӕ тынгдӕр чи тырны, уыдоны. Стӕй сын сараздзысты практикон куыстытӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Уым фӕсивӕд кусдзысты сӕ бизнес-плантыл. Сӕхи ӕнтыстджынӕй чи равдиса, уыдонӕн баххуыс кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Уый тыххӕй национ проектӕн рахай кӕндзысты 5 милуан сомӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы президент Владимир Путины хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд проект «Я познаю Россию», зӕгъгӕ. Бацархайдтой дзы бирӕ адӕм. Уыдоны ӕмрӕнхъ Алагиры фӕндзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр. Проекты сӕйраг домӕнтӕм гӕсгӕ афӕлгӕсыдысты нӕ республикӕйы цымыдисагдӕр бынӕттыл ӕмӕ сарӕзтой сӕхи сӕрмагонд маршрут. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕджы. Хъайтыхъты Радмила ахуыр кӕны Алагиры фӕндзӕм скъолайы, у фарӕстӕм къласы ахуырдзау. Радмила ӕрӕджы йе мкъласонтимӕ ӕрцыд Уӕрӕсейӕ. Уыдон архайдтой ӕппӕтуӕрӕсеон туристон экспедици «Я познаю Россию-йы». Ацы конкурсы фӕрцы чызджытӕ базыдтой бирӕ цымыдисаг культурон ӕмӕ туристон объекттӕ, ӕмӕ ма уыйадыл афӕлгӕсыдысты нӕ республикӕйы историон ӕмӕ бӕстӕзонӕн маршруттыл. Радмила нын куыд радзырдта, афтӕмӕй уыдон ацы проектмӕ сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Маршрут куы арызтам, уӕд зылдыстӕм памятниктыл историйы, культурӕйы ӕмӕ архитектурӕйы. Стӕй къамтӕ ӕмӕ видеотӕ социальный сетьты выложить скодтам ӕмӕ картӕйыл скодтам маршрут, фӕндаг, ома кӕй фӕнды, уыцы памятниктӕ фенын, цӕмӕй интернеты нӕ маршрут сӕ бон уа скачать скӕнын ӕмӕ уыцы маршрутыл зилын ӕмӕ фенын диссаджы культурон ӕмӕ историйы сооруженитӕ. Проект «Я познаю Россию» фӕзынд 2015 азы Уӕрӕсейы президент Владимир Путины хъӕппӕрисӕй. Арӕзт цӕуы бӕлвырд фӕткӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕмӕ цыппар къӕпхӕнӕй. Алы этапы дӕр ис сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтӕ. Уым скъоладзаутӕ сӕхи фӕлварынц алыгъуызон конкурсты. Алагиры скъола ацы проекты ма архайдта дыууӕ азы размӕ. Конкурсы хыгъдмӕ гӕсгӕ равзарӕн уыд цавӕрфӕнды тематикӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ скъоладзаутӕ равзӕрстой хӕстон намысы бынӕтты истори. Бацархайдтой, цӕмӕй нӕ республикӕйы маршрут иннӕтӕй цымыдисагдӕр уа, ууыл. Ӕхсӕзӕм ӕвдӕм кълӕсты байдыдтам нӕхи маршруттӕ аразын. Уыцы маршруттӕ байдыдтой фыццаджыдӕр нӕхи горӕты маршруттӕ, нӕхи Алагиры районы маршруттӕ. Нӕ хӕс фылдӕр кӕнын кӕй байдыдта, уый тыххӕй мах уже ӕртӕ районы нӕ республикӕйы байдтам маршруттӕ аразын. Кировский районы Ильхотовские ворота, Правобережный районы памятные места Героев Отечества, нӕхи город Мемориал славы, ахӕм маршруттӕй байдыдтам. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Алагиры скъолайы ахуырдзаутӕ бацархайдтой, цӕмӕй сӕ ӕвзӕрст маршруттӕ дзуапп дӕттой проекты ӕппӕт домӕнтӕн дӕр. Уыимӕ ацы конкурсы сӕйраг нысан у культурон объектыл афӕлгӕст. Уӕдӕ скъоладзауты сӕйрагдӕр нысан та у, цы бынӕтты уыдысты, уыдон социалон хызӕгты хештегтӕ «Я познаю Россию», хештег РДС, хештег «Поиск РФ-имӕ» рапарахат кӕнын. Алагиры фӕндзӕм скъолайы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, скъоладзаутӕн тынг ӕхсызгон у, ацы конкурсы кӕй бацархайдтой, уый. Научить детей любить. Мах ахуыргӕнинӕгтӕ ӕппӕтуӕрӕсеон скъоладзауты змӕлды фӕлгӕты архайынц, цӕмӕй сӕ фӕлтӕрддзинад бӕрзонд кӕна, ууыл. Ахуыргӕнджытӕ ӕрвылаз семӕ кусынц, аразынц алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ проекттӕ. Ахуырдзаутӕ ацы проекты архайгӕйӕ фенынц алыхуызон цымыдисаг бынӕттӕ, базонгӕ вӕййынц бирӕ зынгонд адӕмимӕ. Уӕдӕ ма хорзӕхгонд ӕрцӕуынц кады гӕххӕттытӕй дӕр. Туристон проект «Я познаю Россию» стыр ахъаз у рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Алы скъоладзауӕн дӕр дзы йӕ бон у бацархайын. Ацы проекты скъоладзаутӕ базондзысты бирӕ ногдзинӕдтӕ, цымыдисаг ӕмӕ хъӕугӕ хабӕрттӕ. Брытъиаты Феликс, Къутӕрты Аидӕ, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ. Социалон фиддонты тыххӕй СНИЛС-ы номырмӕ гӕсгӕ республикӕйы цӕрджытӕ дарддӕр хъаст кӕнынц. Пенсион фондмӕ фӕстаг рӕстӕг парахат кӕны иу мӕнгхъусынгӕнинаг. Нысангонд дзы ис 2010 азӕй алы адӕймагӕн дӕр йӕ СНИЛС-ы номырмӕ гӕсгӕ социалон фиддонтӕ кӕй ӕмбӕлы, уый. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыцы хъусынгӕнинаг интернеты парахат кӕнынц цӕстфӕлдахджытӕ. Адӕмы ардауынц уыцы номырмӕ гӕсгӕ 20 минӕй 130 000 онг кӕй ӕмбӕлы адӕймагӕн фиддон. Цӕмӕй дӕм хъӕугӕ фӕрӕзтӕ райсай, уый тыххӕй хъӕуы регистраци ацӕуын банчы картӕйы номыр фӕбӕрӕг кӕнгӕйӕ. Дӕнцӕгӕн хӕссынц ныридӕгӕн уыцы социалон фиддонтӕ чи райста, ахӕм адӕмы. Ахӕм мӕнг информаци у цӕстфӕлдахджыты миты хуыз. Пенсион фонды сидынц адӕммӕ, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр. Ӕууӕндын хъӕуы ӕрмӕстдӕр Пенсион фонды хъусынгӕнинӕгтыл, уыдон та фыст вӕййынц Пенсион фонды официалон сайты. Ӕппӕт ногдзинӕдтӕ иууылдӕр уым фыст ӕрцӕуынц. Стӕй ма социалон фиддон уа пенситӕ уой хабар кӕнӕм фонды официалон аккаунты дӕр социалон хызты. Уымӕй уӕлдай ма ис сӕрмагонд номыр дӕр. Уымӕ ис ӕрбадзурӕн ӕмӕ хъуыддаг сбӕлвырд кӕнын. Уӕдӕ исӕнуатмӕ дӕр ӕрбацӕуӕн ис. Курӕм, ахӕм мӕнг хъусынгӕнинӕгтӕ кӕмӕ ӕрбацӕуынц, уыдон цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой, цӕстфӕлдахджыты митыл ма ууӕндой. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм чысыл рекламӕйы фӕстӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Уӕрӕсейы ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн хӕдтӕхджытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ногӕй тӕхын райдайой. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Паддзахадон Думӕйы. Хӕдбар паддзахадтӕм хӕларады хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕг Леонид Калашников куыд загъта, афтӕмӕй бӕлвырддӕрӕй кӕд сфидар кӕндзысты уыцы фӕтк, уый бӕрӕг нӕма у. Ацы хъуыддаджы фӕдыл ныртӕккӕ ныхас цӕуы Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны парламентты къордты хсӕн ӕмбырды. Цӕмӕй хӕдтӕхджытӕ ногӕй тӕхын райдайой, Иу паддзахадӕй иннӕмӕ уый тыххӕй кусынц Уӕрӕсейы транспорты министрады. Ууыл дзырдтой дыууын ӕхсӕзӕм сентябры Нациты иугонд организацийы ӕмбырды Гуырдзыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министртӕ дӕр. Уый Леонид Калашниковы хъуыдымӕ гӕсгӕ у, хорзырдӕм чи фӕбӕрӕг уыдзӕн, ахӕм хъуыддаг. Уый размӕ ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Давид Залкалиани профилон министрады разамонӕг бахатыд дыууӕ бӕстӕйы хсӕн уӕлдӕфон фӕндаг фӕстӕмӕ байгом кӕнын. Уый фарс хӕцынц хицауады уӕнгтӕ дӕр. Премьер-министр Георгий Гахарияйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаджы фыццаг къахдзӕф хъуамӕ акӕна Гуырдзыстон. Дыууӕ паддзахады хсӕн ахастдзинӕдтӕ фехӕлдысты дыууынӕм июны Гуырдзыстоны цы змӕстытӕ сарӕзтой уӕрӕсейӕгты ныхмӕ, уыдон аххосӕй. Адӕм сабухтой Уӕрӕсейы делегацийы уӕнгтӕй иу парламенты спикеры бынаты кӕй ӕрбадт, уый тыххӕй. Ӕвзӕр фӕстиуджыты хынцгӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путин ӕстӕм июлы уынаффӕ рахаста, цӕмӕй Гуырдзымӕ хӕдтӕхджытӕ мауал тӕхой. Ӕрыдоны саив кодтой сӕйраг уынджы аллейӕ. Кусджытӕ баивтой тротуартӕ, сӕвӕрдтой ног бырутӕ, цырӕгътӕ, стӕй ныссагътой цъӕх фӕлыст. Аивгӕнӕн куыстытӕ сарӕзтой бынӕттон цӕрджыты хъуыдытӕ хынцгӕйӕ. Куыстытӕ конд цыдысты парти Иугонд Уӕрӕсейы сӕрмагонд проект Ӕнцонвадат город ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Йӕ рацарӕзт дихгонд ӕрцыд 9 милуан сомы федералон ӕмӕ бынӕттон бюджеттӕй. Аразӕг компанийы ныхӕстӕм гӕсгӕ Ӕрыдоны ацы хай рагӕй нӕ уыд цалцӕггонд. Фӕзынд ма дзы ног бадӕн бынӕттӕ, ныссагътой дзы бӕлӕстӕ дӕр. Уыдоны фӕрцы фӕлладуадзӕн бынат сси ноджы аивдӕр ӕмӕ райдзастдӕр. Ацы проект равзӕрстой горӕты цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, сӕрмагонд проектмӕ гӕсгӕ ацы рацарӕзт Ӕрыдоны у дыккаг. Дыууӕ азы размӕ ма бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом кодтой Ӕрыдоны сӕйраг парк. Бӕлӕсты ныххӕмпӕл сты, ныр сӕ барӕсугъдтӕ кодтой, сӕ уӕлдӕйттӕ сын акъуырдтой, плиткӕ сывӕрдтой, рӕсугъд фонартӕ скодтой, бандӕттӕ, бадын бынӕттӕ, сӕ фарсмӕ мусоры ящиктӕ. Ӕмӕ раздӕр та куыд уыди? Раздӕр та куыд уыди, нӕ зылд уыди. Ныр та у тынг аив. Мӕ адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы. Цӕгат Ирыстоны скъолаты райдыдта ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕйы рӕстӕг. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕй. Олимпиадӕ арӕзт уыдзӕн цыппар хайӕ – скъолайы, муниципалон, регионалон ӕмӕ кӕронбӕттӕны къӕпхӕнтӕй. Сӕ зонындзинӕдтӕ скъоладзаутӕ сбӕрӕг кӕндзысты дыууын иу предметӕй. Кӕстӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ архайдзысты ӕрмӕстдӕр скъолайы цы олимпиадӕ уа, уым, уырыссаг ӕвзагӕй ӕмӕ математикӕйӕ. Муниципалон хай райдайдзӕн иуӕндӕсӕм ноябры уырыссаг ӕвзагӕй, фӕуыдзӕн дыууын ӕстӕм ноябры. Уӕд скъоладзаутӕ сӕхи фӕлвардзысты астрономийӕ. Скъолайы ӕмӕ муниципалон олимпиадӕтӕн сӕ хӕслӕвӕрдтӕ снысан кодтой регионалон методикон къамисы уӕнгтӕ. Профилон министрады куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ахуыргӕнӕндӕтты разамонджытӕн хъӕуы цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ сӕххӕст кӕнын. Всероссийская олимпиада школьников проходит Ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕ скъоладзауты хсӕн арӕзт у цыппар этапӕй. Скъоладзауты хсӕн муниципалон, стӕй уӕд кӕронбӕттӕны цы олимпиадӕ вӕййы, уый. Ацы олимпиадӕйы архайынц фӕндзӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Сӕхи фӕлварынц дыууын иу предметӕй, уӕдӕ ма уыимӕ семӕ цыппӕрӕм къласы ахуырдзаутӕ дӕр уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ математикӕйы. Читаем Коста ахӕм флешмоб сарӕзтой нӕ республикӕйы. Бацархайдтой дзы 1000 адӕймагмӕ ввахс. Акци аразджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Снысан ӕй кодтой ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилеймӕ. Флешмоб архайдтой скъолайы агъоммӕ ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ скъолаты ахуырдзаутӕ. Акцийы хъуыды ахӕм у. Иу сахатмӕ уыцы иу рӕстӕг дыууын алыхуызон бынаты республикӕйы алы районты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ бакӕсын. Уыимӕ ма канд Цӕгат Ирыстоны. Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма ӕгас Уӕрӕсейы дӕр, Кӕсӕг-Балхъары, Хъӕрӕсе-Черкесы, Дагестаны, Якутийы ӕмӕ ӕндӕр регионты. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ та уыди Дзӕуджыхъӕуы, куыд ацыди мадзал горӕты, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Кӕй фырттӕ Толайы кӕмттӕ скъолайы алы бон дӕр дзурын. Хетӕгкаты Къостайы цыртдзӕвӕн раз къахӕвӕрӕн нӕ уыд. Сабырдзинады проспекты абон ӕрбамбырд сты алы кары адӕм. Сӕ фылдӕр скъолаты ахуырдзаутӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Уыдон бацӕттӕ кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ, уацмыстӕй скъуыддзӕгтӕ ӕмӕ чысыл сценикон равдыстытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сын тынг ӕхсызгон у, ацы мадзалы кӕй архайынц, уый. Мах дыууӕ къуыри фӕцӕттӕ кодтам нӕхи ацы бонмӕ ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон у, кӕй нӕм фӕдзырдтой ӕмӕ нын кӕй кӕй нын баххуыс кодтой афтӕ бацӕттӕ кӕнын нӕхи, уый. Махӕн дзырдтой ацы дыууӕ къуырийы Къостайы тыххӕй, дзырдтой нын йӕ биографи. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, махмӕ кӕй бадзырдтой, уый. Ацы дыууӕ къуырийы мах цӕттӕ кодтам Фатимӕ. Ма бакастыстӕм киномӕ дӕр, нӕ ахуыргӕнджытӕн фенын кодтой, куыд хъуамӕ хъазӕм, куыд у мӕ цы у. Дынджыр сын бузныг. Наукӕйы министрады бардзырдмӕ гӕсгӕ абон нӕ республикӕйы райдыдта Хетӕгкаты Къостайы номимӕ баст къуыри. Уыйадыл нӕ горӕты арӕзт цӕудзысты мадзӕлттӕ ӕмӕ цымыдисаг фембӕлдтытӕ. Уыдоны хсӕн экскурситӕ, лекцитӕ ӕмӕ литературон флешмобтӕ. Нырыонг уал сывӕллӕттӕ бацархайдтой кӕсӕм Къостайы иумӕ, зӕгъгӕ, цы литературон флешмоб хуыйны, уым. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады национ хайады сӕргълӕууӕг Ныкуысаты Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы флешмоб ахӕццӕ ӕндӕр регионтӕм дӕр. Ацы флешмоб нӕ республикӕйы арӕнтӕй фалдӕр ахызти ӕмӕ нӕ фарсмӕ ӕнгом ӕрбалӕууыдысты нӕ сыхаг республикӕтӕ дӕр, Хъӕрӕсе-Балхъар, Кӕсӕг-Балхъар, Хъӕрӕсе, Дагъистан, Цӕцӕн, Хуссар Ирыстон, Белорусси, суанг Якутийы онг, Башкортостан, Карели, Йошкар-Ола. Къостайы цыртдзӕвӕны цурмӕ абон ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы ӕртыккӕгӕм, дыууын ӕвдӕм, дыууын стӕм ӕмӕ стӕсӕм скъолаты ахуырдзаутӕ. Уыциу рӕстӕг ма флешмобтӕ райдыдтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Къостайы мемориалон хӕдзары. Уым та бацархайдтой фӕндзӕм гимназы скъоладзаутӕ. Додой фӕкӕнат мӕ райгуырӕн хӕхтӕ, Сау фӕныкӕй уӕ куы фенин фӕлтау, Зӕй уӕ фӕласа нӕ тӕрхоны лӕгтӕ, Иу ма уӕ фезмӕлӕд искуы лӕгау. Искӕй зӕрдӕ уӕ дзыназгӕ нырризӕд, Искӕмӕ бахъарӕд адӕмы хъыг. Фӕндзӕм гимназы ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг ӕмӕ арфхъуыдыджын программӕ. Бахастой йӕм ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ уацмыстӕ, уыимӕ ма заргӕ дӕр акодтой. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй Къостайы музейы арӕх вӕййынц, фӕнды сӕ Къостайы цардвӕндаджы тыххӕй фылдӕр зонын. Ацы музейы та кӕддӕр цардис ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Леуаны фырт Къоста. Йӕ дзаумӕттӕй ма цы баззад, уыдон ам ныртӕккӕ цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнынц. Ӕмӕ ма уыимӕ йе сфӕлдыстадимӕ зонгӕ кӕнынц скъоладзауты дӕр. Абон ардӕм ӕрбацыдысты фӕндзӕм гимназы ахуырдзаутӕ дӕр, уыдонӕн ныхасы бар. Абон ма ӕрбацыдыстӕм фӕндзӕм гимназӕй. Махӕн тынг цымыдисаг у Къостайы цард, йе сфӕлдыстад. Алы аз дӕр бацӕуӕм, радзурӕм ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зонгӕ кӕнӕм йе сфӕлдыстадимӕ. Ӕрбалӕууы фынтӕсӕм октябрь. Иуылдӕр зонӕм, Ирыстонӕн фынтӕсӕм октябрь хуымӕтӕг бон нӕу, фӕлӕ Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон ацы аз ыл хӕст кӕны 160 азы. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы мадзӕлтты фӕрцы сывӕллӕттӕ хуыздӕр базонгӕ уыдзысты Къостайы сфӕлдыстадимӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы 160 азы райгуырӕн бонмӕ нӕ республикӕ бӕстонӕй цӕттӕ кӕны. Къутӕрты Айдӕсуанты Алан ахӕм хабӕрттӕ. Уӕлӕмхасӕн ахуырады кусджытӕ хӕссынц стыр ӕвӕрӕн фидӕны фӕлтӕртӕ хъомыл кӕныны хъуыддагмӕ. Сӕ куыст алкӕддӕр у хъӕугӕ ӕмӕ пайда, ахадынц республикӕ ахуырады системӕйы рӕзтыл. Быйын ӕмӕ ныв кӕнын Камбилеевкӕйы сфӕлдыстады галуаны кусы уӕлӕмхасӕн къорд «Кукольный дом», зӕгъгӕ. Архайынц ӕнтыстджынӕй, сывӕллӕтты худын ӕмӕ хъӕлдзӕг ныхӕстӕ дзы хъуысы алкӕддӕр. Куыд ацӕуынц къорды уроктӕ, уый базыдта ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Камбилеевкӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзар алы кары сабитӕ иу алкӕддӕр дзаг. Секцитӕ бирӕ уыд, цӕуджытӕ дӕр афтӕ. Секцитӕн сӕ иу кукольный дом, зӕгъгӕ, ам чызджытӕ ахуыр кӕнынц хуыйын, бийын, куклатӕ аразын ӕмӕ ныв кӕнын. Къорды разамонӕг Дзиццойты Каринӕ зӕгъы, ацы куыстыл кӕй у ӕнувыд. Ацы куыстыл фӕцалх дӕн дыууӕ азы размӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фаг зонындзинӕдтӕ куы ӕрӕмбырд кодтон, уӕд сфӕнд кодтон дарддӕр сывӕллӕттимӕ райдайын архайын. Цыбыр рӕстӕгмӕ сын бантыст бирӕ базонын. Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕсурокты рӕстӕг чызг хъуамӕ йӕхицӕн пайда куыст равзара. Ахӕм куыст та сыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорзырдӕм фӕзындзӕн. Скъоладзаутӕ сӕ урокты фӕстӕ ардӕм фӕтагъд кӕнынц. Абон сӕ хӕдзармӕ куыст уыд уардийы хуыз хӕрдӕгхуыдӕй скӕнын. Кӕмӕндӕр рауайы, кӕмӕндӕр та нӕ, фӕлӕ ахуыргӕнӕг амоны алцыдӕр. Мӕ куыстытӕ кӕронмӕ куы фӕвӕййын, уӕд-иу сӕ мӕ мадӕн балӕвар кӕнын или та мӕ нанайӕн. Дарддӕр цы фӕнд кӕныс саразын? Фӕнды мӕ саразын хъазӕн ме фсымӕрӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы куыст хорз у ӕмӕ мӕ къухтӕ хорз кусой. Ацы азӕй райдыдтан цӕуын, тынг тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕмӕ ерын кӕнӕм венок бӕстылӕй бакӕнын хъавӕм. Дарддӕр сывӕллӕтты сахуыр кӕндзысты куклатӕ хуыйын. Дзиццойты Каринӕ зӕгъы, сӕ рӕдау къухтӕн нырма бирӕ бантысдзӕн. Бирӕтӕ ныридӕгӕн фидар зондыл хӕст сты, райсом хуыйджытӕ кӕй уыдзысты, уый. Сывӕллоны бӕллицӕн аргъ нӕй. Пелиты Сабинӕ, Александр Левченко. Ахӕм хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Фылдӕр агурут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стъӕлф ТВ-йы, стӕй социалон хызты, Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв.